Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par la GFA Insurance. Komiser Beaumarchais speaking. Yes. Oh, sir. Oh, yes, sir. Yes, sir. Of course, of course, of course, of course, sir. Yes, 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 yes. It will be done. It will be done. Yes, sir. Okay, okay, okay. It will be done. Okay, okay. Ne vous en faites pas, ne vous en faites pas. Okay. Sa. Maman Kada ! Wi, komiser Beaumarchais, je vous écoute. Tout de suite ! Kot sa ? Kot ou ? Ki kot mwa ? Dan mo biro, inbesil ! Yes, sir. Mo arive. Un film de Luc Cresson. Lamokada ! Wi. It is impossible ki toulezour nou ape toufe avek konplint. Get momem lor mo biro, ena enn pil dosie. Hein ? Ou lekip ek ou pa pe fouti fer regn order and law dan sa pei la ? Komiser, law and order ki dir, law and order. Ki ete ? Law and order. Ah, ou pe vinn koriz mwa aster. Wi, komiser. Non, non. Dapre foto satelit la, hein ? Enn sinp ti gard kouma ou, ou ki pou vinn montre mwa kouma fer mo travay, enn komiser de polis ? Wi. Non. Ki wi, ki non ? Yes, yes, sir. Listen to me bien la, Lamokada. Si dan 48 er tan, non, 47 er tan e 26 minit krono, hein, ou pa amenn rezilta devan mwa, mo pran ou avek ou lekip, mo transfer zot, mo fer zot donn signal lor Lil o Serf ouswa donn kontravansion sa bann dimoun ki vinn lor mobilet la. Ou konpran ? Lamokada! Understand, pa understand ? Konpran, understand, wi, no, sir. You can count on me, sir. Dan labou ! Par le réalisateur qui n'a jamais rien réalisé. Mari Boulon ! Boulon ! Mari Boulon ! Apel tou dimoun, nou fer briefing enn kou la. Is this the way to behave? Kot Mari Boulon ete ? Boulon pa la, sef. Kot inn ale ? Lapes sirkwi Telekom. Ki zafer? Telekom. Telekom? Pas mwa telefonn enn kou. Telekom, sa vinn la. Alo, Boulon, ou enn mari Boulon dan dimoun mem, ou, hein? Ou pa ti kone ena enn aplikasion apel MyT Bill Pay, ou ti kapav fini pey ou enn bil direk depi lor ou portab? Ou enn mari Boulon mem, ou. Par les producteurs qui n'ont pas beaucoup d'argent. Bon, ekout mwa bien. Wi. Wi ki ? Wi, sef. Si nou pa pran aksion deswit, deswit pou regle sa problem la, mo pou transfer zot tou lor Lil o Serf. Koumsa zot ava donn kontravansion bann motosiklet ki pou vinn laba. Ki mwa ? Non, mwa. Understand? Alor, pou fini ar sa problem la, nou pou bizin desann lor koltar. Me, erezman, mo ena enn ti plan infaib ki mo'nn garde dan kwin mo servo. E mo pou apel sa plan la Operasion Touzour Nou Pe La. Ils ne sont pas de retour, car ils ne sont jamais partis. Ou pa donn li so kontravansion ek so fix penalty? Non, sef. Kifer? Me taxi la pa maron, sef, taxi la gri. Ils sont des hors-la-loi. Mais les gens ont besoin d'eux. Alert générale! Pas au cinéma ABCDEFGH cette fois. Vous avez deviné ? People, people, tonbe, tonbe, meni kademas, flak, maybou, souyak, rantre, Port Louis tonbe, Port Louis tonbe. Ale, sere, sere, fer vit, papi. Après Taxi 1, 2, 3, 4, 5, Rantre, ena ankor plas ladan. Atann, sere, sere. Ena plas la, sofer. E, ki pou met ankor dimoun ladan la? Se normal, papi, taxi maron sa. Voici la version mauricienne. Taxi Marron. Rantre! Taxi Marron, pas disponible en version Blu-ray DVD, mais bientôt en version van marron, camion marron, bus marron, mobylette marron et en version catamaran. Konbien tan li pe atann bis la, hein? 2 er tan, sef. 2 er tan. 2 er tan? Zis dan loto. Samem loperasion touzour nou pe la. Enn transpor pou ou. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par la GFA Insurance.